Bona tete na bona yeye. Ndedi ndolo na musango. Babe dongola su o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowe lasu labonba wenge di mala o langa. O mienge ma David mwala lo. Miemba dum na mo na dum na miba. Nde na di malanga mo di mala longo o mwenge ne munienge na sangwa su nyamon. Ne munienge na sangwa su nyamon alangondo lau obeti ledi bibele londinde na maniaka pete na Yesu atondi pemba. Ne munienge na atondimba, atondimba. Ne munienge na atondimba, atondipe namba. Atondimba mbape na tondimo, ndolonde bolimo awedino. Apoi owo namba na bewonja mbale iwiye atondi pemba. Ne munienge na atondimba, atondimba. Ne munienge na atondimba, atondipe namba. Tete telewinda moy umoya tumbalongo unamsemo dina la Kristo Yesu. Amen. Mienge ma David bipasi mwalalo na tete miemba dum na mi ba na tena dum na mi nei pupisa nembadi ba bino miemba o kalata sunya roala. Oboli mbemba nyatele musombise. Osongwa nba mbota malebu uboti semba munienge. Na murima mulonge se salongo musikona pi a Yehova lobalam na masesa wa bibibese. Amen. Bona tete na bona yeye. Mwene mwena muma liye biso neni tete ama timbisele no ndutu munienge ndi munienge mundene. Mulonge ngoso esonde usombisane mo Yehova. Aba longelongo to longelam. Basi malie biso ye keitenge to bukate mambu mama kenjisane. Olangala ben biala. Gyanga mene o wele o sontanena. Janda mo mene sola be poedi ba Kristo mo dinan. Na anjise miso di masu atutemo. Atimbisele nduta su munienge. Nje emapule kwa lena, disanga mene otombise ponda ondutu. Nde dibiye neni, mimi diyomi poite, juke ala loba, dibole biso munienge, mutengene, ebeidamo tete. Ama timbisele miso di masu, mpololo mwalunge, mbota su ya malebu a ma bolana itimbe mboti ipepe ne mboti ya munienge. Onji kajanda so lena no di wele tombi se bunya bo sibe osombisane mo sibe sesamo sibe longe ya mo. Nje yene bola bisona di kona pi
kedi mene betanse ba be oloba loba to lambo to diwo nyani kande etenge no kwalisa na Yehova na a Yehova lobalam na masesa wa bebe bese. Amen. Etenge Yehova na di bwane owa mnyenge obonbunya bwandedi weno obamse ebolango yena okakano yena omabola no ndena yena odiano omabola omende no pe tata obola ominyamima ye o dinala Yesu Kristo. Yehova lobala longe wanyena nupepele biso tongwana ealango solo omilemama bana bongo omlemama tumbalongo nga mukusa muna nyuende timbisele malebu munienge nga mbowedi nga motabeboa timbisele ndutu munienge nga nyamsoloki numayanga be numachaka be numabena be timbisele ndutao munienge ndo pepele mamboa masu obole biso beledi bakengenge ya lango na mnyenge mwajuki ya longo momene mubedongo lasu masosme wa uyeneko unyola yenekombo masosme mpe wa tobo onyola mwimba mongo bola na mubie wa musenge pe mnyenge mwajuki ya longo o midiomese na bebebese o Kristo Yesu nyabundea. Amen.